Governu liuhusi Ministériu Agrikultura i Peskas servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu Asosiasaun Kafé Timor, reabilita kafé iha munisípiu sira ne'ebé potensiál. Kestaun ne'e fó sai husi Ministru Agrikultura i Peskas, Pedro dos Reis, ba jornalista sesta ne'e, hafoin remata asina akordu ho AKT iha salaun Ministériu Agrikultura Comoro. Kafé Timor asina akordu halo akompañamentu ba iha reabilitasaun kafé ne'ebé maka iha nia nomor termina iha kontratu laran. I espera katak ho asina ida ohin, ami-nia atividade i sei hahú. Orsamentu halo koloka ba jana hira, montante hira? Ida ohin ba iha ACT, 129 mil de'it. 129 mil ne'e ba iha akompañamentu tan. Nia dehan liuhusi kooperasaun ba reabilitasaun kafé, Ministériu Agrikultura no Peskas aloka osan ho montante rihun 129 ba akompañamentu. Iha fatin hanesan, Prezidente Asosiasaun Kafé, Evangelino Monteiro Soares dehan, nia parte kontente tanba bele sira servisu hamutuk ho governu, liuliu Ministériu Agrikultura no Peskas, hodi halo reabilitasaun ba kafé iha rai-laran. Oportunidade dahuluk ba asosiasaun para koopera hamutuk ho Ministériu Agrikultura para servisu base kafé iha distritu sira ne'ebé mak ohin suministru temi. Nia dehan AKT sei orienta membru sira oinsá atu organiza malu bainhira reabilitasaun kafé ne'e la'o, no AKT asina ona akordu ho ministériu, fiar katak iha tempu badak sei halo lansamentu. Tuir nia, orsamentu ne'ebé aloka husi governu ba reabilitasaun kafé ne'e sufisiente no boot. Madalena Horta, Jacinta Siqueira, STL News.